Felis anochi, felis anochi. Danki pa bosnan presencia. Despues di sigur mas ku un aña, kasi un aña, mi ta bek atrobe riba Facebook, sigur tambe pa medio di plataforma Entrevista Ku. I awe, manera mi a indiká for di siman pasá, Mi kier a bai trata un tópiko sigur den kuadro di informashon i konsientisashon, pasobra ta esei tambe ta mi trabou, manera semper bo sa akustumbrá di mi, banda di echo ku bo tin ku sigur ami awor aki komo miembro di partido par, miembro di direktiva di partido par. Bo ta den un posishon banda di echo ku sigur tambe bo mester riba bo posishon, pero lo mas importante tambe manera semper mi a bin ta hasi meskos ku den pasado ta informá i konsientisá sigur nos pueblo pa loke ta trata tópikonan ku ta sumamente relevante, interesante ku pueblo mester sa i mester tin konosementu di dje i ta p'esei tambe mi t'ei awenochi. Manera mi indiká por fin tin un fecha pa trata presupuesto binti 24 di pais Kòrsou. Eigenlijk e presupuesto ei mester a wòrdu tratá for di aña pasá. Aña 2024 mester a habri ku e presupuesto ei tratá, stipulá komo lei kaba pa ora djesdosor un di yanüari bati bo pais tin un presupuesto konforme e aña den kua El a kuminsá, pero esei no a tuma lugá, no a tin kaso ainda, pero nos a komprondé ku djaluna awor 22 di yanüari e tratamentu di presupuesto ta bai tuma lugá den parlamento pa asina nos terminá e proseso ei sèptèmber ya kaba a kuminsá den diferente komishonnan, si mi no ta ekiboká ku tratamentu di presupuesto, pero awor aki ta bai tuma lugá komo reunion públiko ya den sala di parlamento. Bueno, kiko sigur awe lo mi kier a atendé ku bosnan? Mi kier a atendé ku bosnan un kantidat di tópiko pa loke ku ta trata e presupuesto riba su mes. Pues esei ta eserá sigur pa loke ku ta trata e base legal di e presupuesto, kiko ta un presupuesto, ya, mi ta kere esei ta sumamente interesante, dikon un presupuesto, banda di esei tambe e presupuesto mi ta kuminsá bai den e presupuesto 2024 i tambe e dia ta ku mi ta bai atendé tambe konseho di Raad van Advies i tambe Konseho di CFT, College Financieel Toezicht, pa loke ku ta trata e presupuesto aki. Pues, despues ku nan a skrutiná e presupuesto 2024 kiko tambe tabata nan diferente opinionnan pa loke ku ta trata e presupuesto mes. Pasobra kon ku bai bin esei ta interesante pa nos sa. Bon, laga nos ban promé sigur ku laga mi mustra bosnan, pasobra mi ta kere esei ta sumamente importante, laga mi mustra bosnan kiko ta un presupuesto. Ya, kiko ta un presupuesto i dikon eigenlijk un presupuesto? Bon, laga mi wak, si. Laga nos bai aden. Mi ta purba di zoom un tiki anto rei pa nos por komprondé praktikamente de ke se trata. Nos bai. Ok. Aki, ok. Si bosnan tur ta mira, esaki ta presupuesto di pais Kòrsou. Ya, presupuesto di pais Kòrsou pa loke ku ta trata e aña, mester bisa bo, e dienstjaar 2004. Laga mi wak si bosnan ta mira e loke ku ami ta mira. Hold on. I pa mi por mustra bosnan esei. Even. Yes. Ya, a teki. Pues esaki ta e loke ku bo ta konsiderá komo e kaf dje presupuesto. Esaki ta e presupuesto di pais Kòrsou. Ya. I ora bo haña e presupuesto bo dilanti, e ta bisa bo tambe dienstjaar 2004, pues pa loke ku ta trata e aña 2024, begroting, beleidsdeel van Curaçao voor het dienstjaar 2024. Paso, dikon beleidsdeel? Esaki ta e parti di maneho. Tene kuenta, un presupuesto tin ku reflehá e maneho di un gobièrnu, meskos ku den e kaso aki un presupuesto ku bo ta traha tambe pa un kompania, e mester reflehá e maneho di e kompania òf den e kaso aki e maneho di e gobièrnu pa un sierto periodo. Pues e maneho aki tin ku enserá kiko e gobièrnu tin idea di bai hasi den e aña ei. Pues nos ta papia kinanan di korientenan di sèn, di sèn, di sèn ku tin ku drenta i sèn ku tin ku sali. Pues kuantu sèn, anto sigur tambe maneho tradusí finansieramente, ku pues tradusí den sèn, kuantu sèn gobièrnu tin idea di bai saka pa por konkretisá sierto plannan ku e tin. Pues nos ta papia kinanan por ehèmpel di si gobièrnu tin idea di paga ámtenarnan sigur indeksering, esei mi tin ku miria bèk den e presupuesto anto mi tin ku miria tambe e montante ku gobièrnu ta tin dispuesto pa dispensa kobra òf paga na indeksering. Mesun kos tambe pa loke ta trata kobransa di impuesto, pues cuanto cen, belasting, cuanto cen gobierno tin idea di bay cobra of cuanto ta kere e por cobra, esey tambe bo tin cu mire bek den e presupuesto. Pues e presupuesto na bo un bista financiero di e cantidad di cennan cu gobierno tin idea di saca pa e logra Su meta ku ta stipulá den un maneho loke ke logra sea ta pa un aña, sigur den kuadro di un aña, pero un gobièrnu semper ta sinta pa un periodo standaard di kuater aña, ke men di lo tin un presupuesto tambe di mas aña, pero laga nos mantené awor aki na un aña. Pues kiko gobièrnu tin idea di saka riba un periodo di un aña, anto tambe kiko gobièrnu tin idea di risibí den un aña. Anto sigur por ehèmpel na impuesto, pues ta esei ta loke ku un presupuesto ta duna di konosé pa loke ku ta trata sigur ya e bista ku bor ku bo mester tin ya e bista ku bo mester tin. Teke mi a bot'é den un otro un bachi. Kami wak si ku bosnan ta mira esei i bo por mira tambe ora ei, bo por mira tambe ora ei kiko ta, ate aki, kiko ta e presupuesto mes ta kome i bebe. Anto bo ta mira, pues e inhoudsopgave, ora ku mi ta tradusié na papiamentu pa bosnan simpelmente den propio idioma por komprondé, e inhoudsgave pues e kontenido. E momento ku bo kabi sali for di kaft ku mi a mustra ku esnan. Staten di Kòrsou, zitting, pues e tratamentu di presupuesto 2024 tuma lugá sèptèmber 2023, ya, ku bo ta mira e inhoudsopgave duna bo ya kaba un rekapitulatie Staten. Gewone dienst. Kiko ta gewone dienst? Gewone dienst ta e gastunan koriente i entradanan koriente. Ta meskos ku por ehèmpel bo tin bo kuenta di banko na banko, bo tin un current account, loke nos ta yama un current account òf un betaalrekening na hulandes. Anto banda dje current account ei tambe bo tin un spaarrekening. Pues e gewone dienst bo por konsiderá e ora ei komo bo current account, bo kuenta koriente. Pues riba e kuenta koriente ei, si ta bon bo ta sòru pa tin sèn pa bo por paga bo gastunan mensual di tur luna. Anto fin luna bo ta kobra bo salario riba e kuenta koriente ei, anto bo ta paga bo gastunan manera awa, koriente, internet, televishon, seguro, Bo tin ku kome tambe, gasolin, ya, i hopi otro kos mas. Pues ta esei ta loke ku e gewone dienst tambe ta mustra bo. Anto p'esei tambe e tin rubrik òf loke nos ta yama tambe kategorí, kaminda bo ta mira for di dies te ku diesnuebe, sigur e ministerionan mas e órganonan di estado, mi ta bin bek un beke riba esei, e ministerionan di pais Kòrsou. Pasobra Kòrsou ta konsistí di un kantidat di nuebe ministerio. Anto bo ta mira nan tambe, Ministerio van Algemene Zaken, pues Ministerio di Asuntunan General, Ministerio van Bestuur, Planning en Dienstverlening, pues Ministerio di Maneho, Planifikashon i tambe di Servisio, Ministerio van Justitie, Ministerio di Hustisia, Ministerio van Verkeer, Vervoer en Ruimtelijke Planning, pues Ministerio di Tráfiko, Transporte i Planifikashon Urbano, ya. Bo tin tambe Ministerio van Economische Ontwikkeling, pues Desaroyonan Ekonómiko, Ministerio van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, Ministerio van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar i tambe Ministerio van Gezondheid, Milieu en Natuur, pues Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa i por ultimo Ministerio van Financiën, dus Ministerio di Finansas. Nuebe ministerio bo estado of en todo caso bo pais, bo aparato gubernamental ta konsistí di dje, ku kada unu un minister na kabes. I banda di esei bo tin loke nos ta yama staatsorganen en overige algemene organen. Pues organonan di estado i demas organonan, loke nos ta yama hoogcolleges van staat en overige adviesorganen. Hoogcolleges van staat ta organonan haltu di estado ta manera bo raad van advies, pues bo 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 junta di conseho cu ta duna gobierno conseho, e tambe duna conseho riba e presupuesto aki. Bo tin banda di esey bo Algemene Rekenkamer, bo Contraloria General cu tin cu controla na final ehecucion di e propio presupuesto aki. Bo tin banda di esey tambe Ombudsman. Sí, pues Defensor di Pueblo. Banda di esei bo tin organonan manera ser, roa, hoa, ya, ku sigur ta trata e konsehonan pa loke ku ta trata e aspekto sosial ekonómiko di pais. Ya, i tambe organo kaminda representantenan di trahadónan i representantenan di dunadó di trabou ta sinta huntu. Nan tambe ta duna konseho pa loke ku ta trata Kualke idea òf esta tambe kisas proposishon di lei ku gobièrnu por bin kuné, gevraagd òf ongevraagd. Kende esei ta tuma lugá riba bo gewone dienst un beki bo ta bai wak. Bo kapitaaldienst, manera mi a splika awor ei, bo por konsider'é komo bo spaarrekening, kaminda bo ta spaar pa hasi invershonnan grandi. Mi tin idea di kumpra un outo. Of mi tin idea di cambia e auto cu mi tin, cumpra un nobo, anto riba esey mi ta spaar. Pero fey nan caba mi sa cu pa mi cumpra un auto nobo mi tin mester di, nos bisa 50 mil florin. Anto riba mi ta sòru pa mi buta e 50 mil florin ey como een, of en todo caso pa mi spaar yega n'e 50 mil florin ey riba mi spaar rekening, pa e ora e momento yega pa mi tin cu cumpra auto nobo, mi cumpr'e. Ke men esei ta loke bo kapitaaldienst ta reflehá. Bo kapitaaldienst ta reflehá invershonnan ku gobièrnu tin idea di hasi, sea pa kompra di propiedatnan nobo, artíkulonan nobo, invershonnan, òf pa remplasá kosnan ku a Laga nos bisa gasta ku a bira bieu. Na moda di papia ku a kaduká, ku a vense. Pues ta esei ta loke ku ku. ku sigur un presupuesto ta purba di reflehá. Ya, sigur pa nan ku ta bezig siguiendo, si, tuma nota pa bo komprondé i siña ta kiko e presupuesto di pais Kòrsou ta kome i bebe. Pues ta esei ta loke ku E dos, tantu gewone dienst komo e kapitaaldienst ta probe di splika bo. Oké. Anto despues bo ta mira bijlage, appendix, diferente staat, staat van het te bezoldigen personeel, ke mende ta kuantu ta e personal ku ta den servisio di gobièrnu, staat van salarissen en sociale lasten, kiko nos ta paga na salario i tambe sigur primanan sosial, staat van opgenomen geldleningen, fiansanan ku gobièrnu a hasi. Nos sa ku awor aki gobièrnu ta sigur un 4.3 miljard florin na debe ku lo tin ku paga esei tambe. Ta yega un momento ku bosan ta bai wak esei den presupuesto, staat van geldleningen, uitgeleend geld, kiko gobièrnu mes a fia otro hende. Ja, staat van gewaarborgde leningen, pues garantia sigur di bo fiansa. Bo por bo por pensa kinanan, por ehempel, na e momento ku bo tin un fondo di garantia, ya, sigur pa e personanan ku tin ku bai kumpra un kas, pero kisas nan no ta yega na un fiansa kompleto pa kubri e montante di e kas i mirando nan entrada nan por akudí na fondo di garantia ku ta duna nan por ehèmpel un fiansa den forma di un garantia, ya, banda di esei pa tòg nan por haña nan fiansa na banko pa nan por kumpra nan kas. I men asina bo tin ku wak e staat van deelnemingen en privaatrechtelijke rechtspersonen door het land. I men esaki ta partisipashon di gobièrnu sigur den entidatnan di pais, por ehempel, ya, NV-nan di gobierno, manera un Aqualectra of un RDK of un Curoil. Tambe bo tin loke nos ta yama staat van inkomensoverdrachten. Kiko esei ta indiká? Esei ta indiká un estado di traspaso di ingresonan, entradanan. Muy probablemente entradanan ku gobièrnu ta risibí dado momento si e fia sèn afó, si fia sèn na un tersera, e loke ku e tersera ta pag'é na interes, ya. I bo tin por último, bo tin un verzamel en consolidatiestaat, kaminda bo ta mira e sifranan den e presupuesto muchu mas konsolidá tambe di un estado pa bo por wak nan overzicht van de netto bedragen van de baten en lasten van de collectieve sector. Sector colectivo ta bo aparato gubernamental y mas. Kico nos ta considera como sector colectivo? Pues bo aparato publico cu ta bo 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 ambtenaarnan mas por ehempel bo SVB, bo hospital. Tur eseynan ta kai bou di e paraplu di sektor kolektivo. E sektor kolektivo ei mester tin un balor. Anto e balor ei tambe si ta bon mester ta reflehá den bo presupuesto. I por último tambe un overzicht van verbruik van goederen en diensten. Pues uso di servisio i produktonan esaki ta un pòst ku sigur, por ehèmpel CFT, College Financieel Toezicht, ku ta Kolegio Supervishon Finansiero, ku a wòrdu instalá na 2008 pero kuminsá operá na 2010 pa medio di un lei di supervishon ta netamente pa supervisá ehekushon di e presupuesto. Bon, awor, pues bo ta mira kinanan, na e momento ku e presupuesto ta wòrdu presentá, Ya, ku gobernador di Kòrsou praktikamente tambe den un di su pèchinan komo kabes, hefe, di gobièrnu ta presentá na Staten e presupuesto aki pa atendementu anto tambe pa bo por afirmá pro komo se ta bisa afirmá e presupuesto, aprob'é. Pa loke ku trata e aña 2024. Bon. Verder, pues esei ta loke ku bo ta wak i tambe akinanan de naam der koning, de gouverneur van Curaçao komo representante di trono, rei i aki den nan ta hasi menshon di un kantidat di artíkulo. E artíkulonan aki ta e base legal. ku ta forma práktikamente eksistensia di bo presupuesto. Pues artíkulo 85, insiso 1 ku 2 di bo Reglo di Estado di Kòrsou, un bek mi ta bini riba esei tambe, i tambe pa loke ku ta trata artíkulo 87 tambe di bo Reglo di Estado di Kòrsou, i e presupuesto aki a pasa den man di Raad van Advies. Ja, heeft de Raad van Advies gehoord met gemeen overleg der Staten vastgesteld onderstaande landsverordening. Oké, enton bo ta wak presupuesto di pais Kòrsou vastgesteld als volgt. In teorie bo ta haña e kontenido di e presupuesto mes. Rekapitulatie Staten. Bo san ta mira begroting gewone dienst 2024. Ma a bisa wòrdu di un presupuesto di mas aña, en bèrdat, pasobra bo ta mira 2025, 2026, 2027 tambe. Pues pa e próksimo tres añanan, lòs for di 2024 ku nos kaba drenta, ke men eigentlik un total di kuater aña. Pero e aña ku awor aki ta esun relevante pa nos esun di 2024. Bo ta mira un montante di un milyard 841 miyon 637 mil florin. Pues 1.8 milyard. Esei ta e, nos ta papia si ta suma ya ku gobièrnu tin idea di bai atendé kuné pa loke ku trata e gewone dienst pa aña 2024. Ke men di si ta bon, e sèn aki ta sèn ku gobièrnu tin idea di risibí dor di kobransa di impuesto, pasobra entrada di gobièrnu por gran parte dor di impuesto den diferente forma. Ya, pues gran parti di e 1.8 milyard florin aki ta bai na kobransa di impuesto ku gobièrnu ta bai saka bèk pa kubri su gastunan. Ya, gastunan di ehekushon. Pasobra ta esei ta loke ku ta mantené e aparato ku tin ku manehá e estado Kòrsou riba pia. Te aki, mesun kos, uitgaven, inkomsten. Te, inkomsten, uitgaven. Bon, anto pa loke ku ta trata bo saldo, bo ta mira tambe e ora ei diskrepansianan ku tin òf kiko subi, kiko baha, sigur pa ku esei. Anto bo gewone òf bo kapitaaldienst, a teke, bo kapitaaldienst uitgaven ku inkomsten, nos ta papia kinanan sigur di un montante over di aña 2024 ku gobièrnu tin presupuestá ongeveer un 177 miyon 371 mil florin pa bai invertí, pues hinka den aparato pa kompra di kosnan nobo. Por ehèmpel, hustisia. Ya, kaminda bo mester kumpra outo nobo, bo tin kumpra ekipo nobo. Tur eseinan ta kai bou di e kapitaaldienst aki di mes pa diferente ministerionan. Pues ta esei ta loke ku e presupuesto ta duna bo, anto despues ta bai den kostencategorie kaminda bo ta bai spesifiká. Ke men bo por bisa ku e presupuesto di pais Kòrsou 1.8 milyard gewone dienst mas 177 miyon, papia sigur di 2 milyard florin gewone dienst plus kapitaaldienst ku nos ta papia di dje pa aña 2024. Ya? Men di un 2 miyon, un 2 miyon no, 2 milyard florin. Teke. 2 milyard. 19 miyon. Ya? 8300. Pues ta esei ta loke ku e presupuesto di pais Kòrsou ta indiká, beleidsdeel gewone dienst. Anto aki den bo ta mira diferente sifra. Anto e sifranan tantu pa e kategorianan ku mi a menshoná na promé instante, staatsorganen en overige, bo ta wak unda esènan ta bai. Beloning personeel, verbruik goederen en diensten, afschrijving vaste activa. Afschrijving ta ora mi tin ku desbalorisá e loke ku mi tin pasobra ta baha di balor den tempu. Dikon mi ta hasié? Pasobra mi por buta sèn un banda, ya, pa mi por kumpra òf remplasá e loke ku a baha di balor. Sociale zekerheid. Seguro sosial, ke men asina aki e presupuesto ta keda kana pa kada un di e kategorianan ku mi a menshoná atenan aki, pa kada un di e kategorianan ku mi a menshoná aki, dies, diesun, diesdos, diestres te ku diesnuebe, staatsorganen en overige algemene organen te ku e nuebe ministerionan. Te ku Ministerio van Financiën. Bon? Ok. Dus ta esei ta loke ku un presupuesto ta mustra bo. Paso, despues awe no ta úniko episodio. Esaki ta e promé episodio. Mi ta purba pa e siman aki, promé ku djaluna wor, nos por sinta sigur un tres bia mas huntu dor di kua mi ta bai eigenlijk den e djus, ya. Djusnan mi a bisa bo for di awor aki ku, por ehèmpel, e gastu di personal ta sumamente haltu. Ya, pues gastu di personal ta mas haltu e aña aki kompará ku 2023, mas ku shen miyon florin. Esei tambe, ya, ta buta. Pues esei tambe e ta spesifiká por parti bo por responsabilisá esei pasobra lógiko bo tin pago di indexering gobièrnu tin kumpli kuné pago su ámtenarnan ku ta nan derecho, bo tin lumpsum tambe, bo tin trede tambe pasobra eseinan a wòrdu sigur di vries for di 2019 kende bo tin ku paga nan bèk ku forsa retroaktivo for di 2019 te ku sigur 2022, 19, 20, 21, 22. Ya. Pues esei bo por tin un motibu dikon. Pero di otro banda tambe tene kuenta ku gobièrnu ta bai buska hende nobo, sigur un 223 ámtenar nobo, trahadó nobo gobièrnu ta bai buska i p'esei tambe gobièrnu a sigur presupuestá un Segun mi ta un kantidat di, laga mi wak, diesocho miyon florin pa esei. Ya, pues un un kantidat di diesocho miyon florin pa ku esei. Verder, tambe mi por bisa bo for di awor aki e loke ku sigur ta mas haltu na gastu kompará ku aña anterior ta e post verbruikgoederen en diensten. Pues esei ta enserá e gastunan ku gobièrnu tin pa produkto i servisionan. Sí, produkto i servisionan. Pues e bounan bo tin ku komprondé no únikamente produkto i servisionan òf produktonan ku gobièrnu ta kumpra serka tersera, pero tambe servisionan den forma di konseho, por ehèmpel, consultant. Òf uitbesteding, pues outsourcing, bo ta paga un tersero pa hasi sierto trabou pa bo. Por ta trabou di konseho, por ta trabou legal, etsetera, etsetera. Pero di mes bo tin ku spesifiká si ta na unda e sèn ei ta bai, ta na unda e ta bai. Ya, pasobra fásilmente, por ehèmpel, bou di un kapa di produkto i servisio bo por usa e sèn pa otro kos ku no ta netamente eigenlijk loke ku ta nesesario. Ya, pues bo bisa bo ku e dos postnan ei di 2024 ta muchu mas haltu ku 2023. Pues akinan nos ta kontinuá, bo ta haña djis un dia mi ta keda gewoon scroll pa bo wak e presupuesto si nunka bo no a yega di mir'é. Si bo ke un kopia di e presupuesto mi ten'é kompletamente na pdf, bo por app mi na final di e programa tambe mi por kompartí esei ku bo. Pues e ora ei ta esaki ta loke ku bo ta mira awor aki nos ta na Ministerio van Algemene Zaken. Ministerio van Algemene Zaken pasobra nos a kaba Staatsorganen, anto nos ta bai na Ministerio van Algemene Zaken. Pues asuntunan general. Dor ei bo ta mira beloning van personeel, Minister van Algemene Zaken, ok. Verbruik van goederen en diensten, 299.700. Beloning van personeel, 392.600. Interesante pa sa over di kuantu hende nos ta papiando. Por ehèmpel. Ja, verbruik goederen en diensten. Interesante pa sa ta kiko ta bay wordo cumpra cu 299.700 florin. Mori di papia. Anto esey, si ta bon, bo ta haña informacion ey den e toelichting. Te, paso, banda di echo cu bo tin e presupuesto, bo tin un memorie van toelichting tambe op de begroting van Curaçao p'e aña 2024. Anto den e memoria van toelichting e ta duna bo informacion mas aun detayá di kiko tur eigenlijk gobierno tin idea di haci den cuadro di su maneho pa e aña ey. Pues esey ta e memoria van toelichting. Teke. Anto den e memoria van toelichting aki Bo ta mira por ehèmpel reakshon di riba e konseho di Raad van Advies. Pasobra Raad van Advies pa lei tin e deber di duna un konseho riba e presupuesto na gobièrnu promé ku e present'é na Staten. Anto gobièrnu tambe ta reakshoná riba nan. Reaksi òp advies College Financieel Toezicht. Pasobra Kolegio di Supervishon Finansiero tambe Pa lei, konforme lei di supervishon finansiero, tambe mester duna un konseho, un advis riba e presupuesto. Anto gobièrnu ta reakshoná riba esei tambe promé ku e bai Staten. Awor, mind you, paso tin algu ku gobièrnu no a presentá ainda na nos Parlamento, ku ta e representante di pueblo. Anto kiko esei ta enserá? E loke ku gobièrnu a keda sin presentá na Parlamento ta e loke ku nos ta yama e nota di kambio. E nota di kambio. Pues esei ta enserá e nota van wijziging, manera nos ta yam'é na Na hulandes. Pues CFT, ku no ta representante di pueblo, si a haña e nota di kambio aki kaminda gobièrnu ta spesifiká e motibu dikon, por ehèmpel, Kambionan riba e presupuesto a tuma lugá, también di kambionan ku a bin sigur riba e promé konsepto, kambionan ku a bin ta tuma lugá, pero tambe un splikashon di e kambionan ei. E dokumento ei, e nota di kambio ei, Staten, pues Parlamento, representante di pueblo no a risibí e dokumento ei. CFT sí a risibié. Anto di kua CFT a reakshoná, anto e reakshon ei tambe nos tin, anto sigur kisas den e di dos seshon mi ta spera ku laga nos bisa pa otro mañan ku Dios ke mi ta bin ku e di dos edishon, anto mi ta mi ta anunsiá esei si for di adelantá. Kuantor, mi ta suponé, mi ta spera tambe, shetor tambe djarason awor, den e dokumento ei, den e nota di kambio ei, tin informashonnan. Staten no tine. Staten no ñe huntu ku e presupuesto. CFT si. Anto nan a duna un reakshon, e reakshon ei nos tine. E pregunta dikon Staten no ñe, ya. Si bo cuestionando bisa bo ta negativo, pero laga nos laga nos putea asina aki. Zacht gezegd, ya pa nos yam'é bis'é na un manera hopi fini i decente, e ta e ta basi como un falta di respet pa bo pueblo. Ya, pasobra bo representantenan di pueblo ta pueblo, ta nan ta representá pueblo. Nan ta e órgano pa kolmo tambe den bo trias polítika. Mi ta den pasado mi a yega di bin ku un programa kaminda mi a splika kon nos estado tin ka den otro, staatsrecht. Mi ta spera kisas mi bolbe bin ku unu den un futuro serkano. Pero den bo trias polítika bo tin tres poder. Anto e representantenan di pueblo ta nan ta e poder absoluto, e poder mas haltu. Nos bisa nan tin e poder pa kontrolá gobièrnu ku ta e poder ehekutivo, uitvoerende macht, nan tin ku ehekutá, hasi. Anto bo representantenan di pueblo ta kontrolá si nan ta hasi konforme ku a bai di akuerdo kuné. Anto bo parlamento tambe, bo representantenan di pueblo, nan ta esun ku ta traha lei. Anto pa kua korte e ora ei ta. toets, wak si si tin kualke desviashon, si den e pais tur kos ta bai konforme e lei òf e leinan ei ku pueblo a traha, ku representantenan di pueblo a traha. Pero esei ta bai bira un un otro seshon, otro programa, Staatsinrichting. Pero pa nos bin bèk. Pues, ta esei ta loke ku ya, Staten no a risibí. Laga nos sigui ora ei ku e memoria van toelichting aki, mesun kos tambe ku e presupuesto. Den e memoria van toelichting tambe ta un splikashon, un aklarashon konforme tambe e rubriknan, kategorianan, staatsorganen en overige algemene organen plus nuebe ministerionan. Ya? Anto bo ta wak e akinan gobièrnu ta splika over di kresementu ekonómiko, kiko nan ta spera, inflashon p'e aña ku ta bini, preis di gasolin i diesel, kon e desaroyo ta un lugá sigur durante e último kuater añanan òf promé, desaroyo makroekonómiko, desaroyo di inflashon i sueldo mínimo, minimumloon, i indikatornan finansiero konforme IMF ku IMF ta usa pa asina por audit, check, tur pais, no únikamente Kòrsou pero mayoria tur pais na mundu. I huntu ku esei tambe bo tin un nota van Financiën Begroting 2024. Ja, bo ta mira ei, belastingopbrengsten, por ehèmpel, accijnzen, personeelsaantallen, personeelsindicatoren, overdrachten, sociale zekerheid, schuldpositie, sumamente interesante tambe nos ta bira riba dje, kuantu debe pais tin. Ja, i esei ta loke ku bo memoria van toelichting tambe ta bai riba dje. Ok? Bon, awor pa bin bek, pasobra nos bin bek e presupuesto, anto riba ta wak pa Ministerio di Asuntonan General, pa e diferente onderdelen, ya, pa e diferente departamentonan of partinan den e ministerio, gabinete di minister, algemeen beheer, algemene zaken, pues eigenlijk maneho general di e ministerio, esaki ta kabinet, e nan mas serka dje minister. Ja, bo ta mira tambe secretariaat, raad van ministers, beleidscoördinatoren, veiligheidsdienst Kòrsou, tambe ta kai bou di e outoridat supervision di minister van Algemene Zaken, kabinet gevolmachtigde minister, tambe esun na Hulanda. Secretaris-generaal, SG, Algemene Zaken, Ministeriële Staf, etc. Ja, i esaki, asina ki e ta keda kana pa tur ministerio. Ja, asina ki e ta keda kana pa tur ministerio. Ok, dus asina ki e presupuesto di pais ta enka di otro. Awor aki nos ta na Ministerio Bestuur, Planning en Dienstverlening. Bo ta wak ei? Teki? Bestuur, Planning en Dienstverlening. Mesun kos tambe. Gastunan di di personal, kuantu nan ta gasta na produkto i servisionan, kiko ta desbalorisashon, kada un departamento kuantu sèn ta bai. E informashonnan aki ta públiko. Ke men tin nada di skonde aki den. Abo komo pueblo tin derecho na haña i yega na informashonnan aki. Ya. Ke men di tin nada di skonde. E informashonnan aki ta públiko. Bo tin derecho di sa kon bo sèn ku bo ta paga na impuesto ta wòrdu usá i pakiko i dor di ken tambe. Esei ta duna responsabilidat, accountability. Sigur ta algu ku a bira hopi skars den pais, pero danki Dios ainda tin hende ku ta duna balor na responsabilidat, duna responsabilidat, accountability. Pasobra esei ta sumamente importante i interesante, sigur ora bo ta atendé ku sèn di pueblo. Bon, pues no pasa un tiki dor di nan, tantu e presupuesto komo e memoria van toelichting. Ku esaki ta mas tekst, pues e ta mas tekst. Nan ta duna bo tambe den lenga, pues den teksto, kiko gobièrnu ta bai premirá òf kiko ta premirá, risikonan, oportunidatnan, unda nan ke bai saka sèn, dikon, unda nan ke bai invertí, dikon, pa ki meta, etsetera, etsetera. Awor, laga nos ban na e base legal, pasobra esei tambe bo a bisa Base legal di presupuesto di Kòrsou, laga nos ban promé pa e nos areglo di estado. Esaki eigenlijk ta nos ta nos konstitushon. Pues nos areglo di estado ya ta esei ta loke nos por konsiderá komo e Konstitushon di Kòrsou. I ta den bo konstitushon tur kos ta kuminsá. Pues awor aki pa loke ku trata e aspekto, e base legal. Ya. Anto bo ta kuminsá na artíkulo 85 di bo Staatsregeling. Di bo areglo di estado, artíkulo 85. Anto nan ta bisa bo, De begroting van de ontvangsten en uitgaven van het land wordt bij landsverordening vastgesteld. Pues ku otro palabra, e presupuesto di tantu entrada i gastunan di bo pais ta wòrdu aprobá, stipulá, pa medio di un ordenansa di pais. Pues presupuesto ta un lei. E ta e lei madre. Pues bou despues di bo Constitucion, bo areglo di estado, e lei principal mas importante sigur pa bo parlamento, bo representantenan di pueblo, ta e rei caminda ta bay stipula maneho di e pais, maneho di e aparato ku tin ku manehá e pais. Kuantu mi ta bai saka, anto kuantu mi tin idea di kobra òf haña. Anto esei ta un presupuesto. P'esei e ta un lei, nos bisa un lei madre, un lei asina importante pa tur pais na mundu, sigur un pais, un estado di derecho democratico cu ta respeta su mes, cu nos ainda ta. Anto esey bo ta mira ta worde stipula pa cuminsa den articulo 85 di bo constitucion, di nos constitucion, di areglo di estado di Corsou. Areglo di estado di Corsou, te aki, Staatsregeling van Curaçao, bo ta mira aki? Te aki. Wij het volk van Curaçao, puebel, pueblo, nos, nos, pueblo, pueblo. Bo mira? Ok. Pues, algemene bepalingen, grondrechten, derechonan fundamental, gobierno, Staten, Parlamento, Raad van Advies, Algemene Rekenkamer, Ombudsman, vaste colleges, ya, pueblo. Pero pa bin bek, pues artíkulo 85, nos bai bek, bou di akinan, kapítulo 6, si mi no ta ekiboká, si, ta e Aki den ta stipulá presupuesto. Presupuesto ta un lei. E lei tin ku wòrdu tratá i stipulá dor di bo Parlamento. De op de gewone dienst van de begroting van een begrotingsjaar geraamde uitgaven worden volledig gedekt door de ter dekking van de uitgaven opgenomen middelen. Ke mei di tur gastu tin ku wòrdu kubrí dor di entrada. Eigenlijk un presupuesto mester den balansa. Un presupuesto mester por kubri su mes. Ke men si mi tin idea di saka diesinku florin, mi mester tin diesinku florin pa saka si. Ya, ke men mi no por tin idea di saka diesinku florin, anto ta ocho florin so mi tin. No, asina no por. Pasobra mi no ta responsabel bezig. Ya, pasobra e pregunta ta unda mi ta haña sobrá. Anto esei ta un problema struktural ku mi ta bin bèk tambe ta esei den un próksimo episodio ku nos a demostrá ku maneho di nos pais. Ya, pero lei ta bisa bo te ku en prinsipio e presupuesto aki mester den balansa. De op de kapitaaldienst geraamde uitgaven worden gedekt door de ter dekking van die uitgaven opgenomen middelen. Tambe, si bo ke hasi invershon, Tambe invershonnan ei tin ku wòrdu kubrí ku sènnan ku bo tin presupuestá ku bo tin idea di haña. Ya, ta sea bo mes a traha dam warda awa òf bafia, oioioi, un problema grandi ku nos tin. Pa bo hasi invershonnan, fia un di e problema, paga bèk. Pasobra na e momento ku bo fia, bo mester den estado bo paga bèk si. Dus, oké, rekening houdende met het saldo van de gewone dienst en de verwachte ontvangsten uit de uitgifte van geldleningen. Ke men komi ta sigue na esei pa mi hasi mi invershonnan? Unu, di e manera kon mi ta atendé ku mi gastunan operashonal di tur dia riba mi gewone dienst. Di mes, si mi tin mas tantu entrada ku gastu, ta bon, pasobra esei tambe mi usa pa invertí. Pero tambe loke mi ta haña aden na sènnan ku ami ta fia otro hende. Pasobra si mi fia bo dies florin, mi ta kobra bo 10% riba dje. Ke men di ora ei tur luna òf tur aña mi ta haña 1% bèk, un florin. Riba loke ku mi a fia bo ku ta yega un fecha ku bo tin ku paga mi esei bèk tambe. Pero, pues ta riba e entrada di fia sèn ei, anto e manera ku mi ta hiba mi entrada di gastunan na un manera responsabel, asina mi ta sera sèn pa mi hasi mi invershonnan òf mi tin ku bai fia. De omvang van leningen wordt begrensd door een bij landsverordening vast te stellen rentelastnorm. Pasobra Ok, nos por fia, pero nos no por fia descabelladamente indefiní tampoco. Pasobra rei, bo ta trece finansa publico di bo pais den un risico y problema hopi grandi. Ke mende esta cuanto mi por fia ta wordo limita pa medio di un ordenansa di pais. Anto p'esei bo tin un rentelastnorm. E rentelastnorm ei tambe mi ta bin pa splica Kiko e ta? Dus de begroting wordt jaarlijks in één of meer ontwerpen door de regering aan de Staten uiterlijk op de tweede dinsdag van de maand september aangeboden. T. Pues ta e dia ei e presupuesto mester a wòrdu presentá na Staten, e di dos djamars di sèptèmber di tur aña. Pa asina Staten a trat'é promé ku un 31 di desèmber pa ora diesoshor un di yanüari a abri bo tin e presupuesto di e aña ei ku bo por kuminsá run manehá bo pais. Ke men ta asina e siklo ta kana. E siklo ta kana bo tin un kalènder yar ku ta kana di un di yanüari pa 31 di desèmber. Oke, ke men di un di yanüari binti 24 pa 31 di desèmber 2024. Pero bo aña parlamentario ta kana di sèptèmber pa sèptèmber. Ya? Ke men di, di sèptèmber pa ougùstus, eigenlijk un luna, un par di siman vakansi, sosiego, despues kuminsá sèptèmber atrobe. Manera e aña parlamentario ei habri sèptèmber di tur aña, e promé kos ku ta wòrdu atendé Eigenlijk ta bo presupuesto p'e siguiente aña. Pasobra tratamentu di presupuesto ta tuma tempu. No kos ku den un dia bo ta dal e. Pasobra bo tin 21 miembro di parlamento tur tin pregunta. Si nan hasi nan trabou, scrutiná presupuesto, tur lo tin pregunta tokante dikon esaki ta mas ke esei, dikon e gasto aki ta ménos ke esaya, dikon tin ku saka sèn pa tal i no pa tal. Ke mende den e tratamentu ei tin un siklo ku tin ku kana. E presupuesto tin ku wòrdu atendé promé di komishonnan, despues pa e wòrdu atendé den un reunion públiko. Pues p'esei e ta tuma tempu. Ke men p'esei bo tin ongeveer un algu mas ku tres luna pa bo trata bo presupuesto promé ku aña kaba, 31 di desèmber, pa ora un di yanüari habri e presupuesto ta tratá, ja? Bon, dus de regering biedt jaarlijks een sluitende meerjarenbegroting aan de Staten. Zie je? Pues e presupuesto mester un presupuesto será, te? I sigur tambe presupuesto di mas aña. E mester ta será. Ke men si mi kue un presupuesto di mas aña riba un periodo di kuater aña, eigenlijk no mester tin deficit riba e presupuesto. Ok, pa nos sigui. I na insiso sinku di artíkulo 85, nan ta splika bo dunamentu di responsabilidat, verantwoording, van de ontvangsten en uitgaven, di entrada i gastunan di pais, aan de Staten. gedaan overeenkomstig bepalingen vastgesteld bij Landsverordening. Pues, Gobièrnu tin ku duna responsabilidat kuenta i rason pa loke trata gastu i entradanan di pais Kòrsou na Staten, na Parlamento, na representantenan di pueblo, konforme tambe ordenansa di pais ku ta aprobá i akordá. Anto Kontraloria General, Algemene Rekenkamer na Holandes, e ta esun ku ta investigá e presupuesto of e kuenta anual pasobra e presupuesto na final di periodo ta bin kaba den un kuenta anual, un jaarrekening. Ora bo kaba di ehekutá maneho durante e aña ei, anto e jaarrekening ei ta bo Kontraloria General, bo Algemene Rekenkamer ta esun ku tur aña ta hasi kòntròl ei. Anto ora e hasi kòntròl ei e tin ku duna Staten, Parlamento, representante di pueblo e kuenta anual huntu ku e su verslag van bevindingen riba e kuenta anual. Anto e ta e ta bisa bo tambe si e kuenta anual ya ta duna un representashon juist en volledig di tur gastu i entradanan di pais. Mi ta bisa bo ku e ehekushon wòrdu bon así si òf no. Realidat ta ku Desde inicio di e pais aki 2010, Kòrsou komo pais den Reino Hulandes no tabatin un aña ku Kontraloria General a aprobá ehekushon di e presupuesto positivamente den forma di un kuenta anual. No. Bon, por último, dus i bo tin tambe Bij landsverordening worden regels gesteld omtrent het beheer van de financiën van het land en een doeltreffend comptabel bestel. Ke men ku otro palabra, pa medio di ordenansa di pais reglanan ta wòrdu stipulá pa loke trata maneho di finansas di pais, pues finansa públiko, i tambe un inrichting, un bestel, ya, ku ta kumpli ku e leinan di kontabilidat, pues ku e ta efektivo, doeltreffend. Anto esei bo tin bo comptabiliteitsvoorschriften, bo tin landsverordening comptabiliteitsvoorschriften ku sigur tambe ta un lei sumamente importante, pasobra e landsverordening comptabiliteitsvoorschriften ei ta definí kon bo staten ku bo gobièrnu Kon nan ta atendé ku otro pa loke ku trata finansas di pais. Esei ta stipulá den bo comptabiliteitsvoorschriften. Esei tambe nos ta bin riba dje. Ya, laga nos wak, nos keda ku sinku minüt mas. Esaki ta un intro, m'a drenta den, bo a kuminsá wak e presupuesto, nos a pasa dor di e base legal, e base legal ku ta stipulá den bo areglo di estado te aki, ke nos a trata esei awe, ku tabata artíkulo 85, insiso un, insiso dos, insiso tres, insiso kuater i tambe bo tin artíkulo 87. Ya, anto kiko artíkulo 87 ta bisa bo por último Den e Areglo di Estado di Pais Kòrsou, het aangaan of garanderen van een geldlening ten name of ten laste van het land, ke men den momento ku mi bai hasi un fiansa na nomber di pais, den e kaso aki Pais Kòrsou, geschiedt niet dan bij of krachtens landsverordening tot vaststelling of wijziging van de begroting. Ke men ku otro palabranan ke bisa bo? Simpel, n'e momento ku bo ta bai hasi un fiansa na nòmber di pais Kòrsou, esaki no por tuma lugá den un otro forma ku no ta pa medio di un lei, ordenansa di pais ku ta stipulá, akordá kambio di presupuesto. Pasobra n'e momento ku mi bai hasi un fiansa, un fiansa ku no tabata presupuestá, por ehèmpel, mi a bai hasié tòg. Mi mester bin Staten pa esei wòrdu akordá pa medio di un kambio di presupuesto. Entonces esei tambe ta homologá pa medio di un lei, un ordenansa di pais. Pa e tin un base legal, si no e no ta legal. Si no e no ta legal. E mei di ta esei ta loke ku bo staatsregeling ta bisa bo. Esaki ta loke bo staatsregeling ta trata. Sigur pa loke ku ta trata presupuesto artíkulo 86 tambe ta bisa bo over di. rechtmatigheid en integriteit van het bestuur. E momento ku bo manehá pais, nos mester papia di integridat i loke ta legal, aspekto legal, rechtmatig, ya. I tambe manera di atendé, bestuurlijk handelen. I tambe maneho finansiero responsabel, deugdelijkheid van het financieel beheer te waarborgen. I accountability, verantwoording. Bon? Oké, dus esei ta es rari ku pa otro mañan ku Dios ke nos ta bai ori un tiki den e comptabiliteitsvoorschriften, anto ri despues nos ta kuminsá bai drenta den e postnan di e presupuesto 2024, e kosnan ku tur hende ta puntra nan mes, kon a para ku Enia? Oké, nos tin tambe pa bo, for di awor ke nos ta bisa bo, nos tin un karta di CFT di 12 di yanüari tege ultimo ei, djabièrnè ultimo ei, kiko ta CFT su konseho pa loke ta trata e solushon proponé dor di gobièrnu di Enia. CFT ta bisa bo, okey bon, aki aya mi tin un par di remarke, pero bon, kuminsá ehekutá numa e proposishon di solushon ku bo tin aki. Ya. Anto si asina terminé, mi ta drenta den tambe otro mañan ku Dios ke. CFT ta bisa bo, Met inachtneming van bovengenoemde punten acht het CFT het verantwoord, responsabel, verder uitvoering te geven aan deze Enia oplossing. Oké men di, den e karta otro mañan nos ta bai ki aden kiko ta e bovengenoemde punten ku CFT a indiká. Anto di ku a base di esei ta bisa bo ke si bo tene konsiderashon òf tuma nota ku e puntonan aki, anto e ora ei na nos huisio ta responsabel pa bo ehekutá proposishon ku bo proponé pa ku e problema di Enia. Pero nos ta pidi bo tambe pa buta nos na altura regularmente di e ehekushon di e proposishon aki. Pasobra kòrda ta 30 aña largu, 30 mion. Yes. 30 aña largo, 30 miyon. Den gobierno mester tin esei tur aña, 30 miyon florin, ku ta 900 miyon florin. Anto banda di esei bo Banko Sentral tambe durante 50 aña mester buta 15 miyon pa pais Kòrsou, ku ta 750 miyon florin den 50 aña, mas 3 miyon 50 aña largo pis Sint Maarten, ke men pa un total di 18 miyon florin, ku ta 50 bia 3 miyon ta 150 miyon, huntu ku e 750 miyon di Kòrsou pa Kòrsou durante 50 aña, tambe ta sera un 900 miyon florin. Ke men nos ta papia en total aki di un solushon ku ta bai kosta ku tin un prijskaart di 1.8 miljard florin, 900 miyon mas 900 miyon, 900 miyon di Gobièrnu di Kòrsou, 900 miyon di Banko Sentral huntu 1.8 miljard. Pero nos ta bai aden pa e siguiente seshon. Masha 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 danki mes pa bo atenshon. Mi ta spera ku den un ora kòrtiku aki mi por a Informá bo bo ta un tiki mas sabí por a hinká bo un tiki den e presupuesto kaminda pa nos yega na análisis di pòstnan. Pasobra pregunta tin, kon ta ku CMC? Hm. Esei tambe CFT tin remarke. Pero nos propio hunta di konseho tambe, Raad van Advies, kon ta ku e doshénan ku realmente ta un risiko pa finansas públiko di pais. Tin un solushon pa nan, si òf no? Nos ta bai den esei e siguiente episodio. Masha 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 danki. Danki pa bo atenshon i te otro mañan ku Dios su poder.